Si Aling Maliit sa Baklaran, guys. Ano punta sa Aling Maliit? Mo talaga, day. Kita mo kung magkita. Pagalitan ko mamaya. Ate Bella, bus daw sabi niya. Bus ba yan? Train daw yun. Tulog na si Ate Mika, ikaw hindi natulog? Ako, naantok na. Naka-free aircon dito. Naka-free aircon si Shane. Oh no, ba Shane? Agoy, nagutom si Shane. Agoy. Agoy, sarap ba? Sarap? Yummy! Dunkin Donut. Yum yum? Yummy. Nagutom ang bata. Kawawa naman yung bata na nagutom. Kawawa naman si Olivia. Hindi pa sila tapos. Medyo maut. Huwag ka bumaba, mataas pa naman yan. Tayo na, dali. Dali na, tingin kay mama. Kaya kami sinyo. Adlawan ako ang katsinigas. Yaan mo. Ang laki. Dali dun. Pasok. Ay, hindi dito yon. Saan? Doon yata sa Shin, tayo ka dyan, Shin. Uy! Ay, kapitsuran din. Malinaw ba? Uuwi na tayo eh. Matumba ka. Kita mo lang kakulit mo. Ay, naku, Shane. Huwag ka na dyan. City of Dreams. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye, Hayat. Bye-bye, Astor. Bye-bye, Ay, si Joy. Ate Mikay. bye-bye, Akay. Ate Bella, bye-bye. Bye-bye, Ate Bia. Nababay siya sa lahat ng kay Ate Bella, kay Icy Joy daw. Astor. Mama Bambi, bye-bye. Bye-bye na. Bye-bye ka ulit. Bye-bye daw Ate Bella. Bye-bye Icy Joy. Bye-bye, Astor. Bye-bye, Astor. Bye-bye Ate Mikay. Bye-bye, Akay. Ay, kay. Pagod ka? Pagod ka, Shane? Ay, kawawa naman. Napagod daw siya. Napagod daw si Aling Maliit.